Halo teman-teman, hari ini aku tuh mau unboxing kado. Ini tuh kado ulang tahun ya. Ini ada satu, kado kedua, kado ketiga, dan kado keempat. Jadi ada 4 kado ya. Aku mau buka dari yang paling kecil dulu guys. Jadi yang paling kecil tuh ada yang ini. Pas aku buka tuh kayak ada kertas gitu. Tapi pas aku angkat ternyata itu tuh dalamnya stiker ya. Itu stiker sama stiker roll gitu yang udah kepotong. Bagus, banyak banget guys. Habis itu aku taruh lagi dan aku mau ambil kado yang kedua. Kado yang kedua tuh yang ini tuh kayak ada banyak banget aksesoris gitu loh guys. Ini tuh dari teman-teman aku, jadi jadul semua ya, sorry. Nah kita tutup. Habis itu kita buka kado yang ketiga. Kado yang ketiga itu kayak dompet hitam gitu ya. Dalamnya tuh ikat rambut, ada ikat rambut Cinnamoroll, habis itu kucing, sama aku dapat kartu nama ya dari teman aku. Habis itu aku juga dapat ATM mainan. Ya udah kita taruh lagi ya semuanya. Terus ini kado keempat, ini aku paling excited banget. Nah, udah deh, udah aku dapat stabilo. Habis itu aku dapat ini stiker roll. Habis itu aku dapat squishy guys, squishy jadul ya. Habis itu aku dapat kunci mobil. Oh my god, itu tuh aku tuh paling excited banget dapat kunci mobil. Oh my god, biasa aku senang banget. Oke guys, sampai situ dulu ya, kita atur lagi. Udah, bye bye.